Sahnemizde sahnemiz mekanına al geldi. Şu anda değerli sanatçımız Kemal Ahmet burada bulunmuş bulunuyor. Evet şimdi huzurlarınızda Kemal Ahmet geliyor. Evet, bu taraf, bu taraf, elleri. Biraz daha biraz. Hey gidi. Thank you.